Om Shanti, 6th of July 2025 ni phrang ni murli. Om Shanti. Avyakt BapDada, Revised Course, 18th of January 2006, Madhuban. Dinini murli ni grao bono athidu, संकल्प, समय और बोल के बचत की स्कीम द्वारा सफलता की सेरेमनी मनाओ। निराश आत्माओं में आशा के दीप जगाओ। Asaba project ha jing success khe laphalangma thikhala masi schemes slam phalangdu. Bedehe hemma nangma, bede khlaikhala jing success khe maiphunang. Oleiyaba masi dara disa scheme khaikho phalangdu. Elei Shiv Baba bo ansarao khe oleiyaba saving ni scheme khe khaikho phalangmane. Nadi khe save khlaima Baba thidu, jing nadi baodu, sankalp, jini thoughts khe naidao phalangma, haglai negative baoma gede buddhi khe dengyama. Somoy, time khe jing save khlai phalangmane, haglai waste khlaiyama. Bol, jing nadi sainglaidu, oraha hamsi checking khlaihi sainglaima, haglai biglai sainglai khmayamane. Jing jani baoma khe, somoy khe, jing nadi sainglaidu, oraha jing saving khlai phalangnang, naidaohi hem phalangnang thikhala success khe mai phalangnang ne. Odehe bo ceremony khe mani phunang, success ni ceremony khe mani phunang. Ode Baba thidu kho, निराश आत्माओं में आशा के दीप जगाओ। Elei sere himsining dukhu nanghi dong, sere ni soul himsining dukhu jang dong, oleiyaba soul buthu khe oleining gadain baoma rihi bonsi khe masain phinmane. Bonsini baoma ni bisingha khajama khe riphinma, Baba jang touching khlaimane. Ebo murli bunoni hisab haning Baba point wise answer khe sibring phalangdu. स्नेह सहयोगी बनाने वाला है। स्नेह का वरदान आप सभी बच्चों को जन्म का वरदान है। स्नेह में परिवर्तन कराने की शक्ति है। Khrip ansarao bo Baba ni hamjaoma, Baba ni love khe khrip bo maikhane. Gyan maiba lugu lugu ni Baba ni hamjaoma khe maiba jenlang lakha. Ode elei hamjaoma braha dong ora khrip jadi bo lailolo khlaihi success khlai phudu. Elei khasaoma maiba nining ansarao khrip bo jar jar khe change khlaiba sani, change jamani shakti khe mai phalangdu. Lovely बच्चे तो सभी हैं, लेकिन एक है लवली बच्चे, दूसरे है लवलीन बच्चे। Ansarao ni category magin jaduni, masi jaha lovely bacche, ode masi jaha Lovely ansarao, masi jaha Lovely ansarao ni. Lovely ansarao bede jadu, bokhe Baba thiphalangdu. Lovely बच्चे हर संकल्प, हर श्वास में, हर बोल, हर कर्म में स्वतः ही बाप समान सहज रहते हैं। Sere Lovely ansarao, oleiyaba ansarao, khrip nadi baodu, masi masi hang laba ha, nadi sainglaidu, nadi khusi dangdu, oraha lailolo khlaihi Brahma Baba lai baosi jahi phunu phudune. Baba, ebo murli salaiba basain khali 18 January dongba, bo Smriti Divas hi khrip Brahma Kumari Center sa mani laidu. Ebo basain ha thip Shiv Baba ansarao khe shakti riphalangba. Khrip khe shakti rihi, bonsi khe sgang phalangba. बाप ने आज के दिन स्वयं को बैकबोन बनाया और लवलीन बच्चों को विश्व की स्टेज पर प्रत्यक्ष किया। 18 January ha thip Baba jar masi backbone jahi ansarao khe juruma ri phalangba, ode bisli Lovleen ansarao khe muluk ni stage ha songkhu ribani. व्यक्त में प्रत्यक्ष बच्चों को किया और स्वयं अव्यक्त रूप में साथी बने। Bisli elei Lovleen ansarao khe sgang hemphalangmani stage ha sugubani. Ode bo la masi angel jahi lugulai juruma riphalangba. Boni yaohon ha thidu kho, बाप द्वारा सर्व शक्तियों का वर्सा जो मिला हुआ है, वो स्व प्रति और विश्व के आत्माओं के प्रति कार्य में लगा रहे हैं। Shiv Baba ni phrang nadi shakti khe maikha, ansarao gyan maiba lugu lugu nadi shakti khe maikha, bo khe sgang thaoha jarni basao application khlaidamane, ode boni yaohon ha gibin atma buthu khe riphalangma, bonsi khe experience khlai riphalangmane. बाप दादा भी ऐसे मास्टर सर्वशक्तिमान बाप समान उमंग उत्साह में रहने वाले ऑलराउंड सेवाधारी, निस्वार्थ सेवाधारी, बेहद के सेवाधारी बच्चों को पदम पदम गुना दिल से मुबारक दे रहे हैं। Bap Dada thikhala Shiv Baba ode Brahma Baba. Bap Dada khrip ansarao khe stage ha gakhuba nuhi, bonsi khe all round seva riphalangba nuhi, selfless seva khe riphalangba nuhi, ansarao khe hamsining nuhi khajaba, bonsi khe congratulate khlaiba. सारे कल्प में ऐसा कोई बाप नहीं है जिसका हर बच्चा स्वराज्य अधिकारी राजा हो। Cycle ha musi yug habo elei ansarao jang bupha jang gronlaiba maiya, duhani somoi ha maibalai. Ode duhani somoi ha bede ansarao bo swarajya adhikari jarni self sovereignty khe yawai phui raja jahi bede dongphudu, elei musi yug habo dongphuyane. बाप दादा कहते हैं, हर एक बच्चे को बाप ने विचित्र दर्पण दिया है। उस दर्पण में अपने भविष्य का चित्र देख सकते हो कि मैं कौन। Bap Dada khrip ansarao ne masi nujaoyaba, muthai jang nuyaba aina khe rikhane. Bo aina ha khrip ansarao bo jarni future khe nailaphudu. Jing nadi khlaikha, nadi dangkha, jing sere, bo khe nailaphudu ne. वो दर्पण है वर्तमान समय की स्वराज्य स्थिति का दर्पण। Bo aina nadi thikhala duhani somoi ha sere ansarao jarni atma ni bubra jahi dongphudu, jarni freedom ba independence khe lahi dongphudu, musi maya phrang degao hi, ebo gajam muluk ni phrang bisli gajam muluk ni phrang degao hi jar khe free khlaihi gaosi dengphudu. Boni Baba ni aina ne. वर्तमान समय जितना स्वराज्य अधिकारी है, उस अनुसार विश्व के राज्य अधिकारी बनेंगे। Duhani somoi ha bedeyaba ansarao, bede ansarao jarni swarajya adhikari, jarni self sovereignty khe lahi dongphudu. Duha bedehe situation jadu, bo ulaining, yaohon habo ulaining jamane. आप अपने आप को दर्पण में देखो, स्वराज्य अधिकारी सदा है। Baba jing ansarao khe checking khlaimani sanidu. Jing bisli sosi elei jarni self sovereignty khe, jarni freedom ha dongba ringkha. Atma bubra jahi bisli jing jar khe controlling ruling khlaiphukha, bo khe checking khlaimane. Boni yaohon ha thidu kho, बाप ने हर एक बच्चे को अथॉरिटी दी है। परम आत्मा अथॉरिटी है, कोई आत्मा की अथॉरिटी नहीं मिली है। महात्मा की अथॉरिटी नहीं मिली है। परम आत्मा अथॉरिटी है, तो अथॉरिटी और अधिकार इस स्थिति में स्थित होकर कोई भी शक्ति को ऑर्डर करो, वो जी हुजूर, जी हाजिर, जी हुजूर करेगी। सर्व शक्तियों के आगे ये माया, प्रकृति, संस्कार, स्वभाव सब दासी बन जाएगी। आप मालिक का इंतजार करेंगे। Baba la khrip ansarao ne jarni shakti khe yaowai phumani bo authority khe yaophakhane. Sereba sereba ansarao la bo authority khe maidada bo khe yaowai phukha. Odehe bo stage ha dongphukhane. Ebo authority maiyaba la asba Mahatma ni phrang maiba ulaba niya. Ebola Supreme Authority Shiv Paramatma ni phrang se maiba. Odebani ebo authority khe yaowaiba ringmane nadi somoya nadi shakti khe nangdu, bo khe order sin khlaimane. Thikhala bo shakti buthu ji hajir ji hujur japhainang. Jini grao khe khnanang ne. Sere ansarao ebo khrip shakti buthu khe yaowaiba ringkha, ulaba ansarao masi raja jahi dongphudu, maya jalathing, prakriti jalathing, jini nature jalathing, khrip jini servant jahi donglanglanang. Atma masi malik jahi dongba khe baisi jalalanang. Nadi nangdu thikhala bo shakti buthu khe sining yaowai phuma ringma nangmane. Boni hona thidu kho, आज समर्थ दिवस पर याद आई ना, बचत की स्कीम बनाओ। संकल्प की बचत, समय की बचत, वाणी की बचत, जो यथार्थ बोल नहीं है, अयथार्थ व्यर्थ बोल की बचत। Elei ansarao khrip powers khe, khrip shakti khe maibani yahon ha, bo authority maibani yahon ha, jarni ruling controlling khe khlaiba baisi khlaimane, odehe masi scheme slamma, sankalp ki bachat, jarni baoma khe naidaohi dengphalangma, musi negative ways thoughts khe dengyama, samay ki bachat, samay khe save khlaiphalangma, haglai thangri khmayama, bani ki bachat, jing nadi bringdu boha khrip nangyaba khe bringma, jo yatharth bol nahi hai, haglaiyaba grao khe senglaiyama, ayatharth byarth bol ki bachat, bisli haglai grao khe bo khe save khlaiphalangma, haglai senglai khmayama, haglai samay khe lairi khmayama, odehe bring khmayama. फरिश्ते की ड्रेस में, फरिश्ते की ड्रेस है चमकीली लाइट की ड्रेस। ये शरीर भान के मिट्टी की ड्रेस नहीं पहनना। Baba thidu, jarni buddhi khe masi angel lai dengmane, angelic dress khe gainsong hi dongma. Angelic dress la himsining janabi ne mojangbi ha nangyane. Sere ansarao buddhi khe ha gede dengdu, basao gede dengdu, bola angel japhuya. Sere ansarao buddhi khe basao ha dengdu, ulaba ansarao se bo angelic ri khe gainphubane. ड्रेस पहनेंगे तो मिट्टी का हो जाएंगे ना। जैसे बाप अशरीरी है, ब्रह्मा बाप चमकीली ड्रेस में है, फरिश्ता है, तो follow father. Baba thidu, elei bede Shiv Baba, Brahma Baba, guju jahi, masi angel jahi, ansarao khe lugu rihi support riphalanghi dongdu. Olei ansarao bo Brahma Baba khe follow khlaimane. Elei baoma khe guju dengma, angel jahi dongphalangmane. Buddhi khe haha dengyamane, haha dengyama mane, basao gede buddhi khe dengyama. Boni hona thidu kho, वर्तमान समय को तो देख ही रहे हो, दिन प्रतिदिन चारों ओर मनुष्य आत्माओं में निराशा बहुत बढ़ रही है। तो चाहे मनसा सेवा करो, चाहे वाचा करो, चाहे संबंध संपर्क की करो, लेकिन बाप दादा निराश मनुष्य के अंदर आशा का दीप जगाने चाहते हैं। चारों ओर मनुष्य आत्माओं के मन में आशा के दीप जग जाए। Duhani somoiha khrip gede, khrip subungni baoma hamsining dukhu ha, dukhu nanghi dong ne. Waimu jang, khaimu jang dong. Odebani Bap Dada khrip ansarao ni elei dukhu jang dongyaba ansarao khe olei ning gyan ridada busi khe masain phinmani nangjaodu. ये आशा के दीपकों की दिवाली बाप दादा देखना चाहते हैं। Elei khrip dukhu jang dongyaba ansarao khe khajasi Diwali manaiba khe naima nangjaodu ne. वायुमंडल में कम से कम ये आशा का दीपक जग जाए तो आप विश्व परिवर्तन हुआ कि हुआ। Baba thidu kho, elei duha khrip gedebo hamba vibration hai phalangmane, sere dukhu jahi dong, khrip ni asa, khrip ni asa ma khe olei ni masain phalangma, dukhu nangriya mane dukhu jahi dongyarao khe, buddhi khe olei ni masain phalangma. जब science light house द्वारा दूर तक लाइट दे सकती है, तो क्या आप वाइब्रेशन नहीं फैला सकते? Baba thidu kho, science rao gajain ni phrang masi light house jahi khrip ne light hai phudu ne. Thikhala elei masi light house jahi khrip ne vibration hai phuya, hamba baoma khe hai phuya, thisindu. सिर्फ दृढ़ संकल्प करो। Khali baoma bisingha bo determination khe sini dengma nangmane. करना ही है, dangmani nangdu thi baobaimane. Dinini murli ni khasaoma, अपने हर कर्म व विशेषता द्वारा दाता की तरफ इशारा करने वाले सच्चे सेवाधारी भव। Gibi sevadhari jahi dongphumani khlaihi asaba khusi danglane oraha Baba khe dengphama. Olei thikhala khrip habo success khe mai phalangna. सच्चे सेवाधारी किसी भी आत्मा को सहयोग देकर स्वयं में अटकाएंगे नहीं। Gibi sevadhari ansarao buthu malai ne juruma ridada jar skhai thaohi thaoya ne. वे सबका कनेक्शन बाप से कराएंगे। Elei gibi sevadhari buthu Baba jang connection khlai phalangdu ne. Khrip atma buthu khe Baba jang connection khlai phalangdu. उनका हर बोल बाप की स्मृति दिलाने वाला होगा। उनके हर कर्म में बाप दिखाई देगा। उन्हें ये संकल्प भी नहीं आएगा कि मेरी विशेषता के कारण ये मेरे सहयोगी है। Elei gibi sevadhari buthu nadi sainlaidu, nadi khusi dangdu, oraha gibi jahi dangphalangban dara jang, Baba khe dengphalangban dara jang, olaba atma ni bisingha musi khalibo sangama gasing phaya, musi khalibo baoya ne, busini speciality ni khlaihi se elei success mai phalangba, elei juruma mai phalangba thi sangama gasing phaya. यदि आपको देखा, बाप को नहीं, तो ये सेवा नहीं की, बाप को भुलाया। Asaba seva ri phalangba ha subung khe se naidada dang phalangnang thikhala bo la seva niya ne. Baba khe blaodada se, subung khe naidada se seva ri phalangba, odebani eleiyaba seva khe la gibi seva thiphuya ne. सच्चे सेवाधारी सत्य की तरफ सबका संबंध जोड़ेंगे, स्वयं से नहीं। Elei gibi sevadhari buthu gibi lama gede hemphalangdu, ode khrip jang connection khlai ri phalangdu. Dinini murli ni slogan, किसी भी प्रकार की अर्जी डालने के बजाय सदा राजी रहो। किसी भी प्रकार की अर्जी डालने के बजाय सदा राजी रहो। Asaba request khlaimani hathani ha khajasi dongsongmani. Musi jadi khe request khlaibayahi khajasi dongsongma. jani baoma khe checking khlaihi save khlai phalangma. Gujuba seba khe masi instrument baohi riphalangma. Om Shanti.